Hnub no peb tuaj kho niam tais ntxa na, lawv tseem pib xaiv. Lus Nyab Laj hais ntawd ho lus Hmoob xyov hais cas tsis paub Hmoob. Tsis muaj tus thawj hais ces sib cav tsis sib haum kiag. Tuaj txog ntua heev ces lawv ces twb sib cav, kev cav kev ua ib co ces qaim tes cav xwb. Tab yog kuv mas thiaj ua xwb. Lawv tsis nrog kuv nqa xi mab los kuv ib leeg nqa li. Ib co tias 10 feeb, ib co 20 feeb, xyov pes tsawg feeb li. Hais tsis haum li. Xyov lawv cov no tsis mloog tus tswv, tsis mloog tus tswv tuaj, tus tij laug no tuaj kho peb niam tais lub ntxa li, ua lawv cuag li ua lawv lub ntxa xwb. Tau kho Hmoob tsis tshua vam meej los tsis mloog ib tug hais kiag ne. Ib pliag saum no kuv mam coj nej los saib seb lawv ua tau li cas na. Ntawm no yog peb tus yawm txiv tuaj pem teb chaws Nplog tuaj. No yog yawm txiv. Txiv, yog koj puas nco niam tais xiam lub xyoo twg os? Nco tsis zoo los? Lub sij hawm no thiab ntag. Lub sij hawm no. Xyoo 1000 mob tau noj 30 kiag ces peb noj peb lub 30 ces pib mob. 1987 los? No yog tus tij laug na, yog peb niam tais tus tub ntxawg, tab tom khawb qhov no rau yuav lo cov xi mas no rau. No tus tij laug hu ua Thoob tuaj teb chaws Nplog tuaj, nws rov qab tuaj kho nws niam quas vaj quas tsev. Peb niam tais xiam tau 28 lub xyoo lawm. No tus tij laug hu ua Npis, yog peb niam tais nrab tus tub hlob. No yog lawv tab tom do cov xi mas no yuav coj mus puab niam tais lub quas vaj quas tsev. Tam sim no lawv noj noog dej tshav kub kub lawm, noj noog dej, yuav haus dej no lawv tsuas kom kuv tus no mus nqa dej thiab twb mus nqa ob zaug na, fiab tom ko taw to tag li tab sis mas xyov. No yog cov poj niam, lawv tsuas kom kuv mus ev dej thiab xyov. Lawv tuaj zaum tsis mus ev kom kuv mus ev thiab, lawv hais ntawd. Coj nej sawv daws los saib peb niam tais lub quas tsev yog lub no na. Leej twg tsis tau pom ces hnov ntag na. Koj ua tij Kaim koj tsis tuaj ces peb muab kho zoo li no lawm. Ib hnub zoo kawg kiag, kho lawv zoo kawg kiag li na. Kho ces tsuas zoo no, tsis muaj lub zoo tshaj plaws na, nyob rau hnub no thiab xyoo no ces kuv pom ces kho lawv zoo tshaj plaws. Twb yog lawv siv zog kawg kiag thiaj ua tau zoo li no thiab na. Ntawm no yog du lug cov neeg tuaj ua niam tais lub quas tsev, tshuav ib co tab sis mas lawv mus hauj lwm tag lawm. Hmoob quas tsev mas yeej ua li no na, tsis thooj nplog, tsis thooj pab thawj, tsis thooj mab sua na. No yog peb Hmoob mas thiaj yog zoo li no. Luag lawm tus luag ua thooj li cas los kav liam, tab sis yog Hmoob mas yuav ua thooj li yus yog Hmoob, mas yus thiaj yog Hmoob. Ua li Hmoob ua, ua li Hmoob tej qub quas tsev, poj coj noj yawm coj ua, ib txwm ua los. Lawv cov tom no yog cov tawm lub tswv yim ua tau lub quas tsev no. Txhua leej txhua tus los yeej siv zog kawg kiag na, tus tham los txawj tham kawg kiag kom tus ua los nquag ua thiab. Ho tus ua los siv zog kawg kiag, ua tau zoo kawg kiag lawm. Txhob muaj tej tug txawj txawj tham ces yeej tsis muaj tus txawj txawj ua thiab os. Tus tsis ua los muab kev lom zem sib tham kom tus ua nquag thiab. Peb Hmoob mas yeej txawj sib hlub thiab txawj sib coj li no na. No yog pem taub hau tuaj. Dub lug cov neeg hnub no yog cov tuaj sib pab teg pab taw pab sab laug sab xis tom ntej tom qab. Tus nqa hlau pab dej pab cawv pab nyiaj pab txiaj, nqa hlau nqa txuas los pab. Cov poj niam ho tuaj nqa dej peb haus los tuaj. Cov laus neeg los tuaj sib kawm sib xyaum sib qhuab qhia ua lub tsev kom zoo nkauj. Peb cov neeg du lug nyob qhov no tshuav ib co lawv tseem pais hauj lwm los tsis tau los, nplig kuv coj nej mus saib. Lub no mas nws puab, nej puab ib lub haj tom no na, nej sib mab tas os. Sib mab xwb na. No puab yog tsis dab, puab tsis muaj lub haum yuav coj los ua yuav laib na. Tiag tas nej muab kuv tiag ne yom. Yog puab, tsis zoo. Peb no, thaum peb noj peb caug mas tsis yog lub 30 tam sim no peb noj.